Національна дитяча премія Golden Kids вперше проводиться в Харкові. Її організатор Kinder Mix Show добре нам знайомий. Ми учасниці Національної дитячої премії Golden Kids. Все, що делается в городе для дітей, не просто интересно, а необыкновенно важно, значительно и имеет особую ценность. Я думаю, я не открою ни для кого Америку, если скажу, что дети – это наше будущее, и мы должны жить, работать и все делать исключительно для них. И, по сути дела, открывать для них целый мир. Поэтому важно, очень важно, национальная премия Golden Kids для самых одаренных, для самых красивых, для самых талантливых детей Украины. Сегодня в этой связи в городе Харькове гости из разных регионов Украины, я знаю, которые приехали для получения этой премии. Мы очень рады, что Харьков опять стал центром такого серьезного национального мероприятия. Торгівельна марка «Зоряна» впевнена заявляє про себе. І сьогодні ви партнери цього заходу. Розкажіть, чому ви підтримуєте цю премію? Ну, во-первых, моя дочь тоже является номинантом данной премии. Она будет вести это мероприятие. И, конечно же, я не могла стоять в стороне. Студия Kinder Mix является самой лучшей студией города Харькова. У нас сегодня специальный такой приз для всех деток, которые будут присутствовать. От нашего партнера Дмитрия Морозова будут вот такие вот, я сейчас покажу, вот такие вот флаера. Это полет над Харьковом на частных самолетах. Мы являемся партнерами сегодняшнего награждения деток национальной премии Golden Kids. И хотелось бы сакцентировать внимание на том, что в наше нелегкое время важно не только развивать таланты детей и всевозможные их начинания, но и беспокоиться об их здоровье, прежде всего заниматься профилактикой различных заболеваний. Наш центр занимается профилактикой заболеваний опорно-двигательной системы прежде всего. Вот. Также у нас есть детский эндокринолог, который занимается проблемами ожирения. Это тоже на сегодняшний день очень важная проблема у деток. От имени европейского ювелирного бренда «Стайла Веню» хочу поблагодарить организаторов этого потрясающего мероприятия за то, что дали нам возможность сегодня быть партнерами. Все детки очень красивые. Всегда мы очень любим участвовать в подобных мероприятиях, в детских шоу. Также мы сегодня приготовили очень необычный подарок от ювелирного бренда «Стайла Веню». Это ювелирное изделие, украшение для деток. Національна дитяча премія Golden Kids – це нагородження кращих з кращих в усіх сферах життя та мистецтва. Були тут і співаки, і театрали, юні художники, спортсмени, благодійники, телеведучі, ба навіть юні дизайнери. На премії Golden Kids мені подобалось абсолютно все, атмосфера, особливо лімузин. Я брала участь в номінації «Арт». Мене взяли в цю номінацію за те, що я юний дизайнер і маю дуже багато досягнень в цій сфері. Дизайнер чого? Одягу. В тебе багато вже колекцій? У мене зараз 6 колекцій. Що плануєш на майбутнє? На будущее я хочу стать известным дизайнером и моделью. А справжньою гордістю Харкова є наймолодший юний дизайнер України – трендсеттер, власний рекорд якої занесен до Книги рекордів України. Учасниця багатьох талант-шоу – Аніта Деніелян. На премії вона виступала з вокальним номером у супроводі показу власної колекції. Сегодня я буду выступать для всех деток. Хочу пожелать им удачи. Сегодня буду петь песню свою авторскую «Быть собой». Діана, ми теж дуже радіємо з того, що ти наша телеведуча. І що модне сузір'я вперше тебе знайшло. Ти пам'ятаєш, як ми познайомились? Звісно, це був конкурс. Хочу стати телеведучою. Скільки тобі було тоді? 9 років. Ти була наймолодша.
і стала переможницею цього конкурсу. І ми дуже пишаємося тим, що саме з нас розпочалася твоя кар'єра телезірки. Меня зовут Анита Глобенко. Мне 6 лет. Я участвую в номинации «Театральное искусство». Меня зовут Аурелия Бойко. Мне 10 лет. Я участвую в номинации «Вокал». Я желаю всем участникам и участницам счастья, улыбок и побольше побед. Меня зовут Лукьяненко Таисия, мне 9 лет. Я участвую в номинации «Арт». Я показываю свои картины. Я Владислав Васильченко, приїхав з Вінницької області на Golden Kids. Які враження в тебе від Харкова, від сьогоднішнього свята? Харків дуже красивий, дуже багато людей, красива публіка, ведучі і сама програма. Я приймала участь у благотворительной акции в Трансильванії. Как лот я выставила свою корону. Не зря говорят, добро невозможно раздать, оно все время возвращается. Закінчилася церемонія нагородження. Усі діти одержали призи, подарунки, дуже щасливі. А що зараз ви, як організатори, відчуваєте? Ви знаєте, на самом деле это облегчение. А потому что мы смогли осчастливить много детей. Це перша церемонія. Вперше вона проводиться у Харкові та й в Україні вперше проводиться. Скажіть, ви надалі плануєте продовжувати цю традицію? Результатом цього мероприятия сьогоднішнього вийде ще каталог или книга самых красивых и талантливых детей України. Презентація буде на принцесі Харкова.